bungi buthongi muraithiria wa Meru TV nkirigagira muthenya waku no kuri sawa wimbiritwe ni thari mubia mwene Nyamurungu kuri kunthe otindite ma mbetigiria na gitio kinene nkuwate ugeni ugorobwe munthi kiri ntheto cietu ira tukubanganiretie aga kaunti ya Meru na kinyome ya kaunti ya Meru tumenye bora watinda kawetherenio bambetaga ni Faminas wa Kimathi ende mbere mama imotwikirite orito kiri ntheto cietu ugoro bwa emunthi. MCA babunge ya kaunti ya Meru kuwatanira na ukurukia muswanda wa kuruta obishini gavana wa kaunti ya Meru Bishop Kawira Mwangaza akaribadhangatha kurwa begwe baina weteri kirimirandi ya uthina mbere urira nabo mbeumbidi kumateresha kangeta bebe tabakirombo kuruta na kiza ndeto cia Meru TV ikambiria kagitani gaka na imwe kwa tukiambagiria na ndeto ikoneni na bunge ya kaunti ya Meru ara muthenya wa emunthi MCA bawandi ino kana bawadi 37 kaunti ya Meru bathie na mbere kwa bakiwatanagira na ukurukiro rwaria rokweberia gitini gavana wa kaunti ino nwe Bishop Kawira Mwangaza rwaria ruru rwethirite rukirwa bunge ni mukanuki wa bara bakai na no MCA wa Bogeta West DMK Kiogora ara rwaria ruru rwethirite rukirwa bunge nyuma ya rwaria rwa mbere kwiwa rugiteanirwa ni koti rwaria warura rwakinya rwendekithagia gavana Kawira Mwangaza kwiwa akebagirwa agitini na ara kuringana riboti ire thometwe rukirirwa emunthi ni DMK Kiogora yethiritwe ikionaniria ati gavana Kawira Mwangaza ethiritwe agitumira obici yake bora gutagirite na mantu mangi kathumba mara methiritwe makiaragirwa kiri gikaro gikeno akagitani kara ma MCA babo nthe bethiritwe bakiwatania na kayo kamwe bakiuga ati gavana Kawira Mwangaza nethiritwe akiremwa igutungatira obici ino na kogu ari batara kuthina no ugorobwe munthi murithiri wa Meru TV nkwenda kinyago wewo kiaranagiria nani na njira ya SMS kiri namba enu yetu ya thimu utherwe ugitwiraga nukuona bwagirite gavana Kawira Mwangaza kwigwa akiumagaruka gitini nukuona gavana Kawira Mwangaza takaithiritwe agitumira obici ino yake nae kana nata gukurukira namba enu iri rungu rwa kioni gia kwagu ethirwo kiaranagiria nati na tukaina mbere kwigwa tukiraithagiria maoni maku nyuma ya ntheto cietu tukithina mbere na ati MCA wa wandi ya Thangatha Elia Kimathi na uretia kariba wandi yake bathina mbere kwa bena weteri bwa mautungata monthe mara bakwenda kumakiri obici yake mwankarira bakarikia dwaria rokweberia gavana Kawira Mwangaza gitini ikagitani kara ugite kagitani gaka batina gintu no kimwe ya gutigira ati bakurutira akari ngogira bathia na mbere kwa bakiberania kagita kara babaromba kura na kogu ikigitumbetheria tubakibaromba kwa bena weteri kire mirandi ya uthina mbere taite MCA nwara sisibuke mwananchi wa kawaida lakini mtu ya gavana ore mwananchi utimio mukinyela lakini woni ntuko chionda to na wananchi na baada ukira rugiri nyala kumna ile mbere nkunda chai tutatu nanto njao gakwo bomba kwenye sibitari ile itu kanko ndakwira mheshimiwa Kawira la itu ground ine itu tukuringwa nyondora nene nonto twira ukira rugiri kurubara ukamuchie baida tubarumia ganto no tebyo twinabyo ana baira ukamuchie bede tubambia cia utotano lakini mwananchi urati umbo kinyila Kawira narari lakini unkari MCA onto Kawira na cia thorane na mwana na cia thorane na MCA kankua Kawira na ithe na ndrap kidogo ainame na mutongoria atarakia ngenti mutongoria kawatithanakia ku Kawira karia Bishop abatu tuwatithania twakaraboega lakini ende areta gap between MCAs mantu ya tibwa no tukanthe tugeta kuthira itikaraboega lakini mutongoria ntoka wira undi MCA nyanga na kamuruma abati ko yambira ri ndake kwa nimbi tu mana ndi nyukwe ankarithia nthi tukaria lakini Kawira we airi aitu tambirwa mara turaringia tutere kinya katel no tibi atu nenkira tu tutumira mbaya ku Kawira ngwa na watu atafi kidogo aina na mene kenda tumba wakanthe tu ikaraboega
Murithiri wa Meru TV tukirekana na riboti ino nabo mbeu mbithi hibakurwa bebandikithie ikundini mwanya mwanya iri njira imwe ya kwiga mithitho na wonjorithia mitureni yao na bubu ikuringana na gikundi kimwe kia mbeu mbithi wandi ya Kangeta gicigo bunge kegembe ya gatagati bara baugite untu bubu bukaina mbere kwa bwetethagĩria bantu anene mbeu mbithi gutigira ati bena gantu kago na muno nkuruki gutigira ati bakwibumbanira ngugeni ciago. Mwandiki wetu wa Ndeto Mukiri wa Nkunja nawe na Ndeto ino na njira enkinyaneru. Ikundi kia Nthukembethe kuma Sanine Kangeta wandi Gembe Central ne basumirite na utara Nthukembethe rira bakiboria basebania na ndawa cia mbogita na kinyamirire ya kinthiguru na kubaromba kwiyamwe na kubanga ikundi bya mithitho rira bakimeneria antu bara bakuwa ne bakurea mbeca cia sela kana kumeneria mbeca ii na bakiboria ikaba bankumite ikundine na kuromba ta ikundi na bakoya okainunu nontu noko youth ya golo ekawa ume mugongo yote ya Kenya yuonde yukwa yukari o youth niyo baraba inge saiti na ibo antu baraba inge batene nyangwe akiri cio iria nau ukaibo mantu na yamo na aba oyaikia yatoba tethi ku ni asara ake batu tokaranda tuona ende aturete baita twe youth atu ikuria kiran kuromba na inya ni vijana baitia bokania na mantu ya nchobi baitia bokania na mantu ya bangi baitia bokania na mantu ya maramari na mantu ya mengi yara atene tomi nikienda mugongo yetu yetana mbere. Tafadhali ibaiwatanithi nya bare maukume kundi neke yetu kwethra tiba area aba bwethi kundi biona ubare baukume to grupune kende nyasi la fadie kwirro iretete thina ni ayuthi au ba miromba baya monto ya batu tukamuo miromba o muntu mana atano ya uto ayaringanira twaekese kundine yetu bamo barua beko bethu mana atano bangi atanthatu bakawe kintu gitumba kwambiriria biashara lakini ndalo elinkona ya batu twambiririe negana twikaeana na itukinyite antu kuraya lakini ugia kwithirwa egana ria tutwikaga kanunu osandri katukinyithetie antu kinya uoka mwatu kuthima thirikari no wamwe uwe no mithime ukobe mana atano yau ukaria ugathima ukari aringi ukona kithaku bibakonga ongela kwila no tebi orambiriria ona kithabi kabu kagithitebua imakosa ya Riu Nthukembethe bani barombete thirikari ukilukira tongoria bara bathurite kubalelia na ukiria yewa bio MP buruko dhamu nakirite murungu na lwelie vijana alwelde kwina vijana bikurira konto myanya no tuba kwithira batena inya kana ba na talent cio ba mba kwithira bakenda ukiria lakini baachi inya no tuba kwithira batena obadringa support yonto timu wetu ko antu amatomba kwithira tutokinya no tuba kwithira tute nambia nyingi cia baikia kwina timu nyingi coach cia irai kwenda ukiria vijana lakini kwa tuko batomba kinya no tubatena inya batena mbeca cia wita mali batena uniform batena mibira ukethira timu ni kwire ikuromba thirikari lweli kundia bibi nini ya bibi tugwithuranira twingwa muno ya batu a youth ikenda bombo tutetheria yonto ya batu ara tukinyite antu agoya na loan kidogo lakini tugetha thirikari yetu ya support tugetha tukiona kagina gake gotethania ngwitikia no tu support kinya barabe bangi be skuru batewisio mbato support kinya mwana omwe kabele bagathoma ki community ya rempia ikwaya no seikundi no ntu tukulwelwa nya kaunti yetu ya Meru na yana lakini tutombo fanikiwa batu lakini tuenda nya rebi ikiagwa no renge no tutaugerora kwe barabona ende nya tuenda reke ya toigima wallo to tuigasi ya Asia to ya sogwa to qualify nya tukaomba wewa na muthia ni bakuromba ngwataniro kaunti ya Meru ndenda kinya thirikari yetu kaunti na MCA bawatanire no nturia bakurwa kinya batu no ba utwathurana no ntubage ya kwithura bena nteto itiagirite na batiwitaniria ngwitikia kaunti ya Meru ne gatugenda leo coga nyuma na baturi atu ya youth uturiringanira genda twerio tala Kiripotera Meru TV kuma Kangeta wandire Gembe Central Mbeta Mukiri Onkonja Bwega Mukiri Onkonja nontu bariboti enu na njira enkinyaniriku na mononkuruki ibwega hati ana kana ibwega mwingi ukaina mbere kwigwa ukithingatagira
mantu bura kukwagirite kengo kuona mirandi ya uthi na mbere ni kuendelea bwega tureka na ndeto ino tuthi mwankantereshe Mikindori nara MC wa wandi ya Mikindori Julius Kaimbo na kuri rwangiro wa kithomo kurutha ugaruruku kiri gicunci kia watho kira giakurukirwe mwankani wa 2011 kengo alitani banene bethwa baina mainya makurigiria ana barabatere shukuru kwigwa bakirutha kigerio kagita kara bathi na mbere kwa bakibandikithagia kuringana na Kaimbo ora igitarimo yari mwarimu ethiretwo kiwa mituo ya ana baba nethia na mbere kwigwa ikiangaratania mpumi chia mashukuru okethiria shukuru niwite nuntu bwa ana baba kagitani karugite ana baba baibatara kuwa baisho kithagirwa kaingo bakaina mbere kwa bakithomaga bwega na bakiwa bena mainya makurutha igerio bibi mwandiki wetu wa Ndeto Adams the Ranger nowe na Ndeto ino na njira enkinyaniriku Orira kigereka form 4 gitete na mbere MC wa Mikindori Julius Kaimbo na kwenda seria omba kwithira gitincho ni ukumba kwithira arimo bagitikirukurira to baomba kwithira kirenjista gero no kwithira bagitoroka thukuru na ochokera ntuko ya kwerikere omba kwithira bagiato kwerekeruki nawe mwana we chukuru okigerio kuria na weno njanja ba muntu arenjista kerio agaora nonto nuichote atwambi watho bwena akutho watho bwa kithomo bwena akutho na inkwenda to legislatures kinyempi beto na arabare assembly baethire baingenga pwe ugo tueke kethira mwana otoroka na ate kuone gajo ga chukuru kwethe kwena watho either agetikiro gore mwaka yuno ntatithomete nonto nya mwarimu watu kura skuru ndabati kwethe na minisco enjege konania ate ta skuru otheri eta skuru nda mwana abua itha mwana atithomete mwaka watho ibo bati kuandikwa na bwa correct boroborio mwana una register kerio mwaka yonge ageria thoma ende te ageria kerio athukiria baraba ekwo kaite na ko Kaimbo no mbecha kwithira kiromba chari kwithira bena kumeria orira uite no mbecha kwithira kenda githigire thirikari county Meru kuongela kigina kia basari kenda bomba kwithira bakirira jari kinya fee ya tamu imwe mantu ya basari no gathondete kungana na county ene tona kethe basari kona kanjano ere kinya kira tumya tuteithia na betu no kwithira na bonde barengirwe ekomikana ekomina ibisi atumite baraba kweria kerio kwa nkoroma Murungu county Meru tuge na there tuatane na ngavana kenda tona mbia cha kuthomethia na babe na thina no ndo babe ndeskuba baingine na babe thina kuoni MC ndomete na thina ndenda muno kugena njira nyambasara yongelwa inda proposal assembly ndauga tongelwa chikinya milioni 13 milioni 3 itikwana mwana arewa mana 5 ndo wangirinya nda propose to change watho toya milioni 10 tumeke sure mwana wonde ndesku to mwangirinya nyinya watu kanota mwemo yonde mwana watingwa ringi kumatigania mbecha Adams Muturia wa The Ranger ibwega Adams the Ranger nontu bwa ribotinu na njira enkinyaniriku thirikari ya kaunti ya Meru ni kuro yige kembe umbithi bara bethire tubakiambira tu biashara tuni ni maturani bubu ikuringana na mubunge weshiwa bunge kegembe ya bwana iti John Paul Mwirigi kagitakara hakoyanaga mashini cha kuthambia nkari kirembe umbithi ba akashio gishigo giki mwandiki wetu wa Ndeto Mureithi waba nawe na Ndeto ino na njira enkinyaniru thirikari ya Meru County nirikitie kugondokerwa ni mubunge wa igembere gaiti ure wikene Honorable John Paul nikiria akuga kuti muntu ubateirwe kwithwa kiaga ya vijana ngugine ira bigurita nondu bwa kwithwa antu babethi kana nduke ejembithi njanake itina nguisha kurita lakini bona ngugi kidogo nio thirikari ya Meru County ikeje kabaingiria na kubasunya ngugi na kubathiriria uti muntu inyomwo kethe no kanso bati gweya au chumbura na ro kurtira ngui nontu ukia kwethe ote kurta ngui ko eta kuiya ukia weta kuiyo kare ya kuringo risasi wanaweza sifiwe ande John Paul ugite thirikari ya Meru County kana muntu wonde atibateirwe kwithurwa akigiria antu babethi balitangugira bakurita nontu nikaba gwitethia ende kabate muntu kwenda kubaringithia abati kubaretera ngugi iria babati kurita uti muntu bati kwithira echubura muntu kaeya oya machini eno ntomembe bwa kintu fulani ne ya kueleze ni tumi akwenda kuthithio ni tumi akwenda kuoya machini kana tumi uti bati kwithira wetumira machini yu nonto akweka woshisio bwa kirina arora na kwa tueka bote wiritira ngwe kwa tueka bote choboritiri bwa kirina arora na bo bote kurtira ngwe uti muntu bati kuya atonyera ngwe ne ro kurita
anjiri okwira otebati kurta nguyu no tuwirita nguyu kenda umba kwetha witethia ikenda uweka maisha yaku uboboya na ikenda ote atonyane na mantu ya uhalifu. Sasa watu ya kwa muntu kwenda kwetha Yesu mrana baubu nanga akethira ebo yanjira era baubu gwengwa bokomba kwetha boithetha chenambi boketha boithetha chenio. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. John Paul alitiente twiji aikwawe muchie aria ethiritwe alitite nkuruki ya machini 10 cha kwa andhuki imbithi injanake machini cha kulinga ruji rwa kuthambia ngari nikenda bakethoro bena ngugi ya kulita igitene riria bari nturene. Buna tulipo yake mheshimiwa wetu na tupo tutethia machini kau na tukalita ngugi boya na tutumone masiara ya kasiara batu toko akibo yake mheshimiwa na tupo tutethia machini kako thambia bigibigi antuge je tokoria mno tutena machini ka twari atorote tokora machini tunda kachage lakini tutoro namba sakura kandi tosogea mheshimiwa nkatho mno tupo twa machini ekuma thaingwa tutokambiria boya na tumusokira nkatho mno. John Paul akeja na machini cha kuthambia ngari kinduki embithi na arikitie kuga na ithuranirite kinya kubakira nyumba enene iria ikethirwa igitanguke che vijana cionde iria bendaga iria ikethirwa ikari muthemba jwa studio rutene rwa Maua Town nikenda ndakaiji ikethirwa ikiritangu chie kuchionde che computer na che kamera cionde na bombe kwithura bari ngugine nikenda mathoni jao jakethirwa jagitaka ngugi. The constituency kwina cause mbithirite nke pursued ewaka kintu kiwetwa Igembe South Empowerment Center structure ora ekethira ekosi over 30 million irora ekethira a studio arora vijana bakaomba kwithia at least betrimana ntou kwethe musiki bakarekodi musiki wao cameras na kila kitu bekethia biau bia kuomba kwethia bitetheria vijana kuomba kwethia bake exploit talent irabe na chonene. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Nengwete ke murandi yo tukaomba kwethia tuifuata ikenda at least yomba kwethia yutetheria vijana barora be na talent cio. Murithi wa banki reporter Meru TV ku majamiri gone ya Igembe Maua. Ibwega murithi wa banuntu bwanthe twenu na njira irankinyaniriku na higo mati nkona antu kathumbi bethire tubakina mbere kwa bakitu aragirie kana bakimbaragiria rutere ru SMS ya wakwa mantu makonenie na kuruta gavana agitini kwina uyu arembera gavana Kawira Mwangaza nethiritwe akiremwa igotungatira Ameru na kwa gavana Kawira aribatara kwegwa kiumagaruka gitini. Thank you very much otiambera rieto ryaku. Kwina uyu Vero Sultan arembera okay oliuga ma MCA ba county ya Meru bakobatara kunenkero kiraba kwenda nuntu ni akiyago na kethiri bakuona governor atiwotana na untu bobo ibakobatara kwego bakemuruta geteni. Thank you very much Kinyago Suze. Kwinonge ale agapita kuma nara mujini wo mutindwa oliuga olindeni zaidi na munonkoro kauga mantu makoneni na kuruta geteni governor Kawira Mwangaza nuntu Kinyago ko watambaru kinyakethirwa atiethiritwe ari na kagita gaka kaganu utongoriani oliuga nethiritwe akionania tariria atiwotana na uruti ngoge bobo bwake. Kwina Joelin Kinyago, thank you very much nontu akoina mbere kuigwa okiaranagiria nati na Kinyago oliuga governor Kawira Mwangaza twamunenkere kura na njara imwe twinde lakini nethiritwe akioringa Mumeru nthi koguo etwire yake ikuigwa kiumagaruka getini na gutigira bara bawota wera bakenderea nayo. Kinyago ibwega sana nontu bwa maoni mankona kwena antu baingi sana bethe tubakina mbere kwa bakimbaragiria endelea kwaraniria nati nyuma yakagita gatekura yanka ina mbere kwa ngishokagira na ndina ageni a studio ogorobwa emunthi tukainambe kwa tukeragia mantu maingi muno makone nambe ombithi na ende nkuruki kinyama antu makone na county ya Meru tukewa tukimawetaga utikathi kuraya ni ukawethire bambitaga ni Faminas wa Kimathi thina mbere kuraitha Meru TV.